Impalagip ti Office of Civil Defense Cordillera iti publiko ken kadagiti ahensya ti gobyerno nga agbaling nga updated kadagiti abiso maipapan iti El Nino ken mangipatungpal da iti addang kas panagsagana iti posible a nakarong nga epekto daytoy. Detalye iti daytoy a report. Nabilin dagiti ahensya ti gobyerno nga agsagana da iti anyaman nga epekto ti El Nino. Kalpasan nga impaulog ti Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration wenno Pag-asa ti monitoring status nga El Nino alert iti April 22. Manamnama ang mapasaran ti epekto ti El Nino agingga iti ngudo ti 2026 ngem sigun iti Pag-asa posible nga agingga pay inton sumaruno atawan daytoy. Actually, pwede ito mag-prolong until next year kasi ang nakikita pa lang until the end of this year, no? So we'll see again if this will continue until next year, no? Dahil hindi naman porket tapos ng taon ay wala na ring El Nino, no? So may mga chances pa rin na ito ay magtuloy-tuloy until next year. Naibalakad matlaang kadagiti ahensya ti gobyerno ti panagsalimotmot iti danong ken enerhiya. Panakamaniha dagiti water distribution systems tapno malapdan ang masayang. Nakita natin that most of our lowland provinces are being affected already by this warm condition. So tinitingnan natin yung agricultural sector, yung productive sector natin sa tourism, and even some of our kailians na in terms of health emergency, kailangan din natin tutukan yan. Nangisaga ng National Irrigation Administration Cordillera iti mitigating measures tapno saan unay ang maapektaran dagiti Manalon. Iti agdama, mapaspasaranan iti probinsya ti Abra, Apayao ken Kalinga ti panagbaba ti level ti danum kadagiti karayan. Sigun iti ahensya adda ti 2,780 hectares a nabigbig kas vulnerable areas. Iti 6,278 hectares a sakop ti Niyakar. Gapo dito'y agtultuloy ti monitoring ti ahensya kadagiti nagduduma pagtataudan ti danum iti rehiyon. Marami na rin po tayong natanggap na mga bagong yung bakho sa ating Pangulong Ferdinand Marcos at tuloy-tuloy po ang ginagawa nating desilting and clearing sa ating mga kanal para mapaganda ang daloy ng tubig patungo sa mga bukirin po. May balbalakad matlaang kadagiti Manalon ang mangimula kadagiti drought tolerant amulmula tapno saan unay nga agsapol iti danum. I-implementar pa iti ahensya ti rotational water distribution tapno maipayan amin dagiti pagtalunan. Yung provision o paglalagay tayo ng water pumps still in areas na hindi maabot ng ating patubig. Gaya ng plano po ng Niyakar ay bibili ng konting water pumps, yung mga fuel driven at ipahiram doon sa areas affected po.